melon. Nakakauna ba mong melon? Unsay lami sa melon? Unsay color sa melon? Ha? Pula ang color sa melon. Kini sa man eh? Unsay nakakauna og manok? Manok na buhi o manok na luto? O manok na luto. Kinsa na binuhi og manok? Unsay tingog sa manok? Okay, so kini unsa man eh? Kanus aman gamiton ang medyas sa latin. Ganun ka gamiton ang medyas. Ganun. O pag-eskwela. Nganong mag-medyas? Umamagay mo nag-medyas karon, oh? Kinsa nag-medyas karon? Oh. Kay nagsapatos man ka, mao nga mag